Pamiarsa, dana désa kauningin sida nincap 6 kantos 8 miliar nyabran warsa sawilang désa. Indiké inucap mamargi sinarengan ring program Makan Bergizi Gratis utawi MBG, sané kawedarang olih Ketua Dewan Ekonomi Nasional, Den Luhut Binsar Panjaitan. Ring kawéntenan pawewehan dana désa dané ngaptiang sida nyokong panglimbakan ekonomi ring désa sayan efisien, sapisanan nincapang skala aktivitas perekonomian masyarakat. Dané ngawewehin program MBG katahnyané wantah matetujon antuk nangiang sané kabaos kesetaraan, santukan program inucap ngulengang sekolah ring 74.000 désa sajebag tanah air. Inggihan Menteri Desa dan Pembangunan Daerah Tertinggal, Mendes PDT, Yandri Susanto mastikayang, oknum-oknum kepala désa kades sané nyelewengang dana désa pacang kaicén parilaksana tugas olih aparat penegak hukum. Manut dané, pamargi inucap wantah matetujon ngicénin pakapok saha paplajahan majeng kepala-kepala désa, mangdané sayuwakti ngawigunayang becik kawéntenan dana désa ring sajeroning manggih kasukertan krama désa miwah anggén majuang Indonesia. KMB Bali Post.